Hello les amis, j'espère que cette vidéo va vous faire Inch'Allah. Dans cette vidéo, j'ai décidé de partager avec vous comment je m'organise pour bien préparer la rentrée scolaire de ma fille. Donc, les astuces me permettent de démarrer l'année sans stress. Bien sûr, l'organisation reste modulable, elle est propre à chacune des mamans. L'essentiel, c'est pour réussir la rentrée scolaire. Yallah, nous allons comment je me suis préparée. Donc, أول حاجة غادي نبداو بها هي لو غران ميناج دون لا شامبر ديال رانيا. بدينا دابور بلو تري ديال لي جوي، جبدنا كاع لي بواط اللي فيهم لي جوي، لي تيغوار اللي فيهم لي جوي. كان خاصني ضروري نقص ليها بزاف ديال الحوايج باسكو لي فاكونس سالاو و خاصني ديزونكومبري لا شامبر. اي دوكو دونك لبسات لي بوبي ديالها وجمعاتهم في لي بواط ونقصنا بزاف ديال لي حوايج اللي ما بقى عندها ما دير بهم. دونك هنا جيت كنعاون رانيا لان بيان سور لا خليتها في لا شوم غادي تبقى غير تلعب وما غادي دير حتى شي حاجه. اي دوكو هنا دزنا لي تيغوار اللي فيهم لي زاكسيسوار، الكتوبه، لي ستيلو، بدينا كنديروا لو تري. اي هنايا كيف ما كتشوفوا رانيا الي طومبي سور سون سترينغ. اي دوكو مشات كتلعب ونسات شنو هو لو تري. جلي رابلي على لوردر باش ترجع تعاوني. يفو امبليكي لي زونفون في الجميع. Donc voilà, on a terminé le tri des tiroirs et de la bibliothèque. Donc là, je vous montre, c'est bien rangé. Pour la bibliothèque, c'est pareil, c'est bien rangé. On a enlevé tout ce qui traîne. حيدنا القصص اللي ما بقاتش باغا تقرا. Et voilà, هنايا خلينا غير لي كاي داكتيفيتي اللي مازال كتستعمل. Ça fait, d'abord le ménage est fait, la chambre est rangée, il n'y a rien qui traîne. Donc je vais vous montrer juste en fait. Donc le tiroir اللي حدا راس رانيا. Voilà, fait rire les produits de ses cheveux les كتحتاج tous les matins et bien sûr ces petits parfums. وهنايا كنديروا les brosses. Alors, درنا le tri ديال les tiroirs. Donc حيدنا tout ce qui est. Donc انا جي ان لي اللي عنده les tiroirs لي جوي. Donc انا هذاك الشيء الصغير فريمون كيفقسني. دوك les petites figurines ou les poupées ديالها وداك الشيء. Donc voilà. Donc là, ça fait un tiroir propre et en même temps, elle a accès à ces. J'essaie quand même que ça soit facilement accessible. باش تجمعهم راسها. Je voudrais partager avec vous le set de boîtes. Donc لقيتهم عند Action. Donc انا avant les vacances كنت لقيت غير la grande boîte. ها هي هنايا حطها لها فوق la petite table. Elle m'a coûté واحد 4,50 € et دابا ملي رجعنا في juste avant la rentrée scolaire, donc لقيتهم داروا le set de 3 بواحد je pense 10 €. Et donc franchement c'est très utile parce que هاد les boîtes كيهزوا مزيان. donc غنوريكم انا اشنو درت فيهم. donc هاد الشيء اللي كيبقى ديما يترون لينا. donc هنا درت لي سيرتيت وهذا اللي فوق منه هنايا درنا فيه فوالا هاد لي زيلاستيك ديالها. والفوق كاع في هاد لا بوتيت درنا les barrettes. Et voilà, et du coup ça fait propre, bien rangé, une commode bien aérée parce que Rania في sa chambre ما عندهاش beaucoup d'espace. Ah oui, la petite boîte, je l'ai achetée à Action, je la trouve trop mimi. Donc je l'ai posée sur la table. Rania fait du coloriage pour l'instant. Mais elle m'a dit le bureau. خصني نلقى الوقت نخرج نشري le bureau parce que maintenant je pense que خاصها تبدا تخدم في sa chambre. Et ما ننساوش l'armoire ديالنا من le tri et le rangement. Le placard aussi, donc j'ai trié les robes, j'ai sorti les robes d'hiver. Voilà, je les ai classées ici, les petites vestes اللي غادي نحتاجو دابا في le mois de septembre. Voilà, et donc هنايا كان le placard vraiment مرون. Donc درت les pantalons هنايا. Alors voilà, derrière parce qu'en fait le placard il est pas très grand, du coup derrière les gilets, هنا عندي les pantalons un peu clairs, هنا عندي les pantalons ou les leggings درتهم هنايا. هنا عندي tout ce qui est pull manche longue en coton. Derrière je pense درت des jupes. Et هنا عندي les pulls. Et voilà, ici j'ai mis les chemises. Alors, j'ai vérifié également son cartable. Il est encore propre parce qu'en fait,
Je pense que شريناه حتى لوسط العام et donc voilà, elle a accepté de l'utiliser encore cette année. Donc ما قالت والو. Du coup donc voilà, la trousse حتى هي جاتني باقا مزيانه. غادي نشوف. Bon, bien sûr, je vais céder pour une petite trousse. Il a bras une trousse, نمشيو نشريو les fournitures. Et oui, قبل ما نخرجوا نشريو la fourniture, on vérifie le stock ديال l'année dernière شنو بقى عندنا فيه حيت souvent on n'achète pas à l'unité كنشريو de grosses quantités parce que راكم عارفين الوليدات وسط العام كيوضروا. دونك انا chaque fin de week-end كنت كنقلب مع رانيا لا تروس ديالها باش كنعاود نكونستيتوي لو ماتيريال اللي خصها تخدم به وما تكون ناقصها حتى شي حاجه. جو فيريفي جوست لو ماتيريال اللي غادي تحتاج تخدم به باسكو هنا بنتي في البريمير ما كيطلبوا منا نشريو لهم ني كاين ني ليفر. Et d'abord, غادي نخرجوا نمشيو نشريو لا فورنيتور. Alors, retour de course. Donc دابا هادي لا فورنيتور اللي شرينا. On n'a pas grand chose en fait. ما كيطلبوش منهم بزاف ديال الحوايج. هاد العام par contre ça m'a fait rire parce كيطلبوا لهم un agenda et ماشي un cahier de texte بحال العام اللي فات. Et du coup, donc ça m'a fait un petit peu rire parce que je me suis dit, elle commence à grandir. Bon, خليتها هي اللي اختارت. Par contre, كان خصو يكون voilà aéré, une page par jour, comme ça. Parce que bah, ils n'ont pas encore l'habitude d'utiliser des agendas. Donc, اختاريت معاها, mais bon, je l'ai laissé faire sans choix, toute seule. Voilà, donc une ardoise avec un effaceur et le stylo Velleda qui le petit bébé. Une chemise cartonnée, un lutin, voilà, une règle équerre. Donc هاد العام غادي تستعمل l'équerre وغادي تستعمل le compas, البركار. Voilà, bon la colle انا غير جبت هنا وحده مي باغ كونطخ راه شريت ان باكي باسكو كتقادى دغيا اي دونك يفو رومبلاسي. وسط العام عندها لو تاي كريون اي بيان سور تو سكي فeutre اي crayon de couleur. Et donc هادو هما لي فورنيتور ديالنا. هادو هما لو ماتيريال اللي غادي تستعمل هاد العام. هذا شريتو ليها زايد باسكو جو سي كو بون جي مانون لابيتود. داك العام وضرات هذا اي جي دو لاشتي واقيلا واحد جوج ولا ثلاثه المرات في العام. دوكو دونك هاد المره elle a opté pour un petit chiffon comme ça. Bon bien sûr كيتشرى pour les ardoises ou شرينا les stylos. Voilà, donc elle aura besoin que de ça. Baqilia, oui, comme je vous ai dit, donc les stylos donc friction ball, le vert, le rouge, le bleu, les cartouches dialo, donc le vert. Et voilà, le tour est joué. Donc d'abord, on va mettre le cartable. دابا غادي نمشيو نشريو لا تونو ديال الدخول المدرسي. دونك انا هذه هي احسن حاجه كتعجبني في التوجات ديال لا رونتري سكولير. بالنسبه لرانيا ان فيت دابيتود elle déteste faire les magasins ولكن هاد المره جي تروفي كيلا شانجي بغات تمشي معايا اي في لي ماغازان هي اللي كانت كتختار. بيان سور ابري سي موا كي ديسيد واش غادي ناخذوا هذاك الشيء اللي اختارت ولا لا. نقدر في شي فيديو وحده اخرى ان شاء الله جو بارطاجغي افيك فو لي لوك ديال داكشي اللي شرينا. دونك بالنسبه لا فوتو انا شاك اني ملي كيديروا لا فوتو دو كلاس كنطلب لي فوتو في هاد لي ديفيرون تاي باش كنتهنى بور لا بروشين رونتري سكولير. ما كنحتاجش نخرج ونمشي ندي بنتي ندير ليها لي فوتو باسكو سانسيرمون جو نو تروف با لو طون. اي دوكو دونك لا هنايا كنشوف هادو لي فوتو ديال هاد العام اللي فات. صافي هنا بقيت كنشوف لي فوتو ديال رانيا منين بدات ليكول سيتادير من لا بوتيت سيكسيون. Et du coup donc je trouve que الوقت داز دغيا والوليدات كيكبروا دغيا. Donc d'abord j'ai وقت les révisions et du coup on a sorti le cahier. Donc on a Amir qui veut faire la même chose que Rania. Et Rania alors عندها le cahier pour la préparer au passage au CE1. sauf que لالا رانيا واقيلا حلاتو هاد لو كاي شريناه قبل لو ديبار اون فاكونس. رانيا واقيلا حلاتو شي مره واحده
لا جوج مرات. جوج المرات. يلا وريني شنو درتي. Donc en fait, c'est des révisions de tout, maths, sport. Alors, ici, on a des petites étoiles pour la récompense. Ça fait Rania, t'es pas obligée de montrer le... وريني غير شنو درتي، انا بغيت نعرف شنو درتي. Alors, j'ai fait 7 pages, j'ai mis mon petite étoile où c'est écrit bravo, colle ici ton étoile. Après, j'ai fait aussi 7 pages où de ce côté français, de ce côté maths, c'est pareil, juste ici. Côté français, يلا صافي دابا وريني ليه. C'est bon. Alors. Et maintenant, nous allons faire une page d'anglais. Yalla, vas-y. Et tu m'appelles si tu as besoin d'aide. D'accord, maman. Coucou les amis. Donc aujourd'hui c'est le jour du bain. كيف ما قلت لكم le bain كنحيدوه لنا واحد 2 à 3 jours avant la rentrée scolaire باش la veille ديال la rentrée كتجيني لا دوش ساهله، غير ندوش لها نغسل لها شعرها غير مره واحده ونديرو نصابونيها وتخرج. الوغ كو اليوم غادي اش غنديرو وسخات فوالا. مي قبل ما نمشيو للحمام دونك قبل ما ندخل تعوم غادي نديرو ان بان دويل. اي دونك هنا عندي un mélange ديال الزيت مع العشوب اللي عطاتو ليا une copine et qui est vraiment زوين و ça fait beaucoup de bien aux cheveux surtout دابا ملي رجعنا من البحر. دونك غادي نديرو لو بان دويل. غادي نديرو البان دويل. واش ينفع علاش باسكو سي صافي مي وي مي صافي دو بيان aux cheveux. دوري سي بون. Direction le bain. صحة. يعطيك صحة. والله إلا بان عليك النقاب انتي tu vois. Donc حيدنا وسيخات. Tu es tranquille pour la rentrée. Tu es prête? Quelques jours avant la rentrée scolaire, je commence à habituer Rania à aller tôt au lit. Donc comme ça كتاخد le rythme وكتولف على النعاس بكري والفياق بكري. Comme ça le jour de la rentrée ما كتعذبش وما كتعذبنيش. Donc هنايا انايا كنمشط ليها شعرها باش je suis en train de la préparer باش تمشي تنعس. هنا وصلنا لا فان دو سيت فيديو. ما تنساوش ديروا لايك الى عجبتكم هاد لا فيديو. بالنسبه للناس اللي باقي ما اشتركوش je vous invite à vous abonner et je vous dis à une prochaine vidéo ان شاء الله. à très bientôt.